Cuando la superluna asciende en el firmamento, Cáncer se transforma en un ser envuelto en una corriente de energía ancestral, como si el cosmos entero le recordara su origen sagrado. La luna, su regente, alcanza su punto máximo de poder y despierta en el alma canceriana memorias de otras vidas, voces de antiguos lazos, ecos de promesas no cumplidas y de sueños que parecían dormidos. En ese instante, su intuición se amplifica más allá de los límites de la razón humana. Cada latido, cada respiración, cada mirada se vuelve un mensaje, una señal. Cáncer siente el lenguaje oculto de la noche, la vibración invisible de las mareas internas que gobiernan tanto su corazón como el de la tierra. Bajo el embrujo de la superluna, el signo del cangrejo se sumerge en su propio océano interior, donde la sensibilidad no es debilidad sino brújula. Lo que para otros es un exceso emocional, para Cáncer es la llave que abre las puertas del entendimiento profundo. La luna lo envuelve en un manto plateado que no solo ilumina sus sombras sino que las convierte en fuerza, recordándole que incluso en lo vulnerable existe poder. Su naturaleza lunar lo hace sentir intensamente, pero también lo dota de una resiliencia única, la capacidad de renacer en silencio, de reconstruirse desde las ruinas emocionales sin perder la ternura que lo caracteriza. En esta fase, las emociones de Cáncer se expanden como las mareas que la luna eleva. Todo lo no dicho emerge, todo lo reprimido busca liberación. Puede llorar, puede reír, puede recordar, pero sobre todo comprende. Comprende que su sensibilidad no es una carga sino un don que le permite percibir lo que otros no ven. Bajo la superluna, su percepción de la vida se vuelve oracular, capaz de intuir lo que está por venir, de sentir el destino antes de que se manifieste. Es el momento en que su alma se alinea con el pulso universal y se convierte en un canal de sabiduría instintiva, una especie de guardián emocional del cosmos. El brillo lunar toca sus recuerdos, los purifica, los resignifica. Cáncer, que tantas veces ha buscado refugio en el pasado, comienza a entender que el pasado no fue una prisión sino una preparación. Cada herida, cada pérdida, cada despedida se transforma en una gema luminosa dentro de su caparazón, un tesoro emocional que ahora brilla más que nunca. La superluna le enseña que la protección no significa encierro, sino selección consciente, saber a quién abre su mundo, qué energías permite entrar, qué vínculos merecen su raíz y qué ilusiones deben disolverse como espuma. Durante estas noches, el alma canceriana siente la llamada de lo espiritual con una intensidad casi mística. Puede tener sueños proféticos, visiones simbólicas, o sentir la presencia de aquellos que ya partieron, como si la frontera entre los mundos se difuminara. Es la luna la que abre ese portal, recordándole que su conexión con lo invisible es innata. En esos instantes, su alma se convierte en una concha sagrada que resguarda los misterios del universo emocional. Lo que para otros es incertidumbre, para Cáncer es revelación. Lo que para otros es nostalgia, para él es sabiduría ancestral. El poder de la superluna también despierta su instinto protector con más fuerza. Puede sentir el impulso de cuidar, sanar, reconciliar o perdonar. Pero también aprende el arte de protegerse a sí mismo, de dirigir su amor hacia su propio centro sin culpa ni sacrificio. Comprende que no puede salvar a todos, que su misión no es cargar con las emociones ajenas sino inspirarlas a transformarse. En su interior florece un tipo de amor más maduro, más consciente, que no busca pertenencia sino expansión. Ese amor se convierte en su escudo, en su lenguaje, en su forma de conquistar lo invisible. A medida que la luz de la superluna alcanza su cenit, Cáncer experimenta una alquimia interna. Lo que antes fue miedo se convierte en instinto, lo que fue tristeza se transmuta en comprensión, y lo que fue silencio se vuelve voz. La luna no solo lo ilumina, lo desnuda ante sí mismo, le muestra la belleza de su autenticidad emocional, esa verdad que tanto intenta proteger. Y al hacerlo, despierta en él una grandeza discreta, la de quien no necesita imponerse para influir, la de quien transforma el mundo desde la profundidad. En este ciclo, el universo le recuerda que su luz no depende de los reflectores externos. Su brillo es lunar, no solar, nace del reflejo, del misterio, de lo intangible. Cáncer no conquista con fuego, sino con la marea que penetra lentamente en la arena y deja huella sin hacer ruido. Su poder no se impone, se siente. Su presencia no grita, resuena. Y bajo el hechizo de la superluna, esa energía se amplifica y se vuelve magnética, atrayendo hacia él a quienes vibran con la misma frecuencia emocional. La superluna marca para Cáncer un renacer emocional y espiritual. Es el instante en que puede cerrar ciclos, liberar lo que ya no nutre, y volver a creer en la pureza de sus propios sentimientos.
Lo que parecía caos se ordena. Lo que parecía pérdida se revela como liberación. La luna, como madre cósmica, le susurra que nada que se haya amado verdaderamente se pierde, que todo lo que entregó desde el corazón regresa multiplicado en otro tiempo y forma. Cuando el resplandor comienza a menguar, Cáncer no vuelve a ser el mismo. Ha atravesado el oleaje emocional más profundo y ha emergido con una mirada nueva. Comprende que su don es sentir, pero su destino es transformar. Ha mirado dentro de sí con la luz más intensa que el cielo puede ofrecerle y ha descubierto que su sensibilidad no lo hace frágil, sino invencible en lo invisible. Bajo la superluna, el alma de Cáncer no solo se renueva, se recuerda eterna. Bajo la influencia de la superluna, Cáncer no solo se sumerge en su propia profundidad, sino que también se convierte en un espejo cósmico para los demás signos. Su energía se expande en ondas invisibles que tocan corazones, despiertan memorias y desatan emociones dormidas en quienes lo rodean. Es como si su alma se convirtiera en un faro lunar capaz de reflejar las verdades que muchos evitan mirar. Donde otros ven confusión, Cáncer ve señales; donde otros sienten caos, él percibe un orden secreto tejido por las manos del destino. Su mirada se convierte en oráculo, su silencio en mensaje, su sensibilidad en lenguaje de los dioses. El embrujo de la superluna también potencia la conexión de Cáncer con los ciclos naturales. Siente en su interior el pulso de las mareas, el latido del mar que vibra al compás de la luna. En su interior resuena un llamado a reconectarse con la tierra, el agua y las fuerzas primordiales que sostienen la existencia. Su alma recuerda los antiguos ritos lunares, los templos dedicados a las diosas del agua, las plegarias pronunciadas frente al océano bajo la luz plateada. Cáncer, en este punto, se vuelve un puente entre lo antiguo y lo eterno, entre lo humano y lo divino. Su intuición se vuelve una forma de sabiduría que no necesita palabras, un saber que se siente, que se reconoce desde la entraña. En ese estado de expansión, también surgen en la conciencia de los ciclos que se cierran. La superluna lo impulsa a liberar no solo emociones, sino memorias que ya cumplieron su propósito. A veces se aferra a los recuerdos como quien guarda conchas de un mar antiguo, pero bajo esta influencia lunar aprende el arte de dejar que esas conchas vuelvan al agua. Lo que una vez le dio refugio ahora puede ser ofrenda al universo. Así comprende que el verdadero hogar no es un lugar ni una persona, sino un estado interior en equilibrio con su propia marea emocional. El magnetismo de la superluna despierta también su deseo de creación. En su interior se enciende una inspiración profunda, casi poética, que lo impulsa a expresar su mundo emocional a través del arte, la palabra o el gesto. La luna le recuerda que crear es otra forma de sanar, que todo lo que se expresa deja de doler y se transforma en belleza. En este periodo, su imaginación alcanza un grado de pureza luminosa, capaz de dar forma a emociones que otros no sabrían describir. Su alma se convierte en un lienzo donde las luces y sombras se funden sin conflicto, donde la melancolía se vuelve melodía y la nostalgia se transforma en arte. La superluna también le otorga a Cáncer un poder casi magnético sobre los vínculos. Su energía se vuelve tan intensa que atrae a quienes necesitan comprender el lenguaje del alma, a quienes buscan consuelo o guía. Pero en ese mismo magnetismo, el universo le enseña a discernir. Comprende que no todo el que busca su luz merece permanecer bajo ella, que proteger su energía no es egoísmo sino supervivencia espiritual. La luna le enseña el valor del límite, esa frontera invisible que separa el amor incondicional de la entrega desmedida. A través de la claridad lunar, entiende que amar también es saber decir no, es elegir conscientemente a quién ofrecer su luz y a quién dejar en su sombra. En lo más profundo, la superluna activa su poder de sanación. Su presencia se vuelve medicinal, su energía un bálsamo para las heridas ajenas. No necesita hablar para sanar, basta su compañía, su comprensión silenciosa, su mirada empática que acoge sin juzgar. Sin embargo, también comprende que para sanar a otros primero debe sanar su propio océano. Aprende que el autocuidado es un ritual sagrado, que nutrirse a sí mismo es una forma de honrar la vida. Así, la superluna lo impulsa a cerrar los ciclos del sacrificio y abrirlos de la plenitud emocional, donde dar y recibir fluyen en equilibrio. En este estado de expansión lunar, el tiempo se distorsiona para Cáncer. Su percepción del pasado, presente y futuro se entrelaza en una única corriente. Puede sentir los ecos de su linaje, las emociones heredadas, las historias que lo habitan desde generaciones atrás. La luna le revela los hilos invisibles que conectan su destino con el de sus ancestros, y en ese reconocimiento encuentra fuerza. Cada lágrima antigua,
cada silencio no pronunciado, cada herida familiar encuentra en él una posibilidad de redención. Cáncer se convierte en el sanador del clan, en el guardián de la memoria que transforma el dolor en legado. Bajo el influjo de la superluna, también despierta en él una valentía serena. No la del combate ni la imposición, sino la del alma que se atreve a sentirlo todo y seguir en pie. Esa es su verdadera fortaleza, la capacidad de permanecer abierto en un mundo que teme la profundidad. La luna lo corona con una armadura invisible hecha de emociones comprendidas y heridas integradas. No necesita huir de su sensibilidad, porque ha descubierto que en ella habita su poder más puro. Es el coraje de quien se atreve a mirar dentro sin temer lo que encontrará. En los días posteriores a la superluna, Cáncer siente como su energía se asienta. Las aguas vuelven a su cauce, pero algo ha cambiado en su esencia. Su intuición se ha afilado, su empatía se ha vuelto selectiva, su visión del mundo más clara. Ha aprendido a escuchar su propio ritmo lunar, a reconocer cuándo expandirse y cuándo recogerse, cuándo dar y cuándo proteger su silencio. La superluna no solo lo transforma, le revela su verdadero tempo interior, ese compás emocional que guía su existencia sin necesidad de aprobación ni comparación. La luna lo despide con la promesa del renacimiento continuo. Cáncer entiende que su destino no es vivir anclado en un pasado ni perseguir un futuro ideal, sino habitar plenamente en la marea del presente, sabiendo que cada fase tiene su propósito. Lo que mengua enseña humildad, lo que crece inspira fe, lo que se llena revela plenitud. En cada ciclo lunar, su alma se recuerda eterna, porque lo que realmente brilla en Cáncer no es la luz que recibe del cielo, sino la que surge de su propio océano interior. Así, bajo el hechizo plateado de la superluna, Cáncer se convierte en símbolo de la sabiduría emocional, en guardián de los sentimientos que otros no comprenden, en alquimista de la nostalgia, en testigo silencioso del poder transformador del amor. Su historia no es la de una sensibilidad que se debilita, sino la de una sensibilidad que se convierte en fuerza cósmica. La superluna no solo lo ilumina desde fuera, sino que enciende dentro de él un fuego de agua, una llama líquida que jamás se apaga, una conciencia capaz de ver el alma del mundo y abrazarla sin miedo. Bajo la plenitud de la superluna, Cáncer entra en comunión con el misterio del tiempo, ese flujo invisible que une lo que fue, lo que es y lo que aún no ha nacido. En su interior despierta una memoria cósmica que trasciende lo personal, una conciencia que percibe los ciclos de la humanidad como extensiones de su propio pulso. La luna le susurra verdades antiguas sobre el ritmo natural de la vida, sobre el poder de la paciencia, sobre la fuerza que se encuentra en esperar el momento adecuado para cada transformación. En ese silencio luminoso, Cáncer comprende que la prisa es una forma de miedo y que el universo se mueve al compás del corazón sereno. En la profundidad de esa revelación lunar, se revela otro don, la capacidad de absorber la energía del entorno y convertirla en comprensión. Cáncer percibe las vibraciones sutiles de los lugares, las emociones no dichas de las personas, las intenciones que flotan en el aire. La superluna intensifica ese poder hasta niveles casi telepáticos, haciéndolo capaz de sentir incluso los pensamientos que se esconden tras las palabras. Pero lejos de abrumarse, aprende a usar esa sensibilidad como un escudo energético, filtrando solo lo que eleva su vibración. Es en ese dominio interior donde encuentra la auténtica maestría de su signo, la sabiduría de proteger sin endurecerse, de sentir sin disolverse. El magnetismo de esta luna también despierta en Cáncer la conciencia de su propósito emocional en el mundo. Comprende que ha venido a enseñar el valor del alma, a recordar a los demás que el sentir no es debilidad sino un puente hacia lo divino. Su energía maternal, tanto en hombres como en mujeres, se expande más allá de la familia o los vínculos cercanos, se convierte en un manto protector sobre la humanidad. La superluna le revela que su capacidad de amar es una fuerza transformadora colectiva, que su empatía puede inspirar a sanar, a reconciliar, a unir lo que la dureza del ego separó. En el centro de su alma, un fuego lunar se enciende y le otorga un poder silencioso, el poder de la influencia invisible. Sin buscarlo, Cáncer se convierte en guía, en ejemplo de introspección, en maestro del equilibrio emocional. No necesita dominar, solo existir en coherencia con su verdad, y esa autenticidad irradia una luz que los demás sienten como una calma inexplicable. Bajo la superluna, su aura se expande con un resplandor nacarado, y los corazones que vibran en desorden sienten alivio al acercarse a su energía. Es la magia del agua en su forma más pura, no se impone, se infiltra, no invade, transforma. En este punto de máxima conexión con su regente, Cáncer también enfrenta la sombra de su naturaleza. La superluna no solo ilumina su ternura, sino también sus miedos más profundos, el temor a la pérdida,
la sensación de no ser comprendido, la nostalgia de un hogar ideal que tal vez nunca existió. Pero en lugar de huir, la luna lo invita a mirar de frente esas emociones, a abrazar la vulnerabilidad como parte de su grandeza. Cada lágrima que cae durante esta fase tiene el poder de limpiar el alma, cada recuerdo que emerge lo prepara para una nueva comprensión. Cáncer aprende que el amor que teme perder nunca se pierde realmente, que todo lo que dio con sinceridad sigue vivo en alguna frecuencia del universo. El agua de su elemento se vuelve símbolo de purificación. Las mareas interiores suben y bajan, pero ya no lo arrastran, lo conducen. Aprende a fluir con ellas, a confiar en su ritmo, a dejar que cada emoción siga su curso sin resistencia. La superluna lo convierte en alquimista emocional, capaz de transmutar tristeza en belleza, soledad en introspección, silencio en sabiduría. Cada movimiento de su alma responde a una ley más grande que la mente humana, la ley del flujo natural del sentir, donde nada se fuerza, nada se pierde, todo se transforma. Cáncer siente también cómo su cuerpo se convierte en un templo lunar. Percibe la influencia de la luna en su respiración, en su sueño, en la vibración de su piel. Es como si su biología recordara que está hecha de agua, y que el agua obedece al llamado del astro plateado. Su intuición no solo se manifiesta en pensamientos, sino en sensaciones físicas, en escalofríos, en el ritmo de su corazón que se acelera ante verdades invisibles. En esta sincronía entre cuerpo y cosmos, encuentra una sabiduría que no se aprende con la mente, sino con la experiencia directa del alma encarnada. El poder de la superluna también lo lleva a reconectarse con el principio femenino universal, no en el sentido de género, sino como energía de receptividad, de gestación, de nutrición espiritual. En este estado, Cáncer se convierte en el útero simbólico del cambio, en el guardián del renacer emocional colectivo. Su energía sostiene, acoge y da forma a lo nuevo, tanto en su vida como en el entorno que lo rodea. La luna le recuerda que en cada uno de sus actos, pensamientos y emociones está creando realidad, que su poder de manifestación aumenta cuando actúa desde la pureza de su sentir. Bajo esta luz sobrenatural, la percepción del amor también se transforma. Cáncer deja de buscar lo romántico desde la carencia y empieza a vibrar desde la plenitud. Comprende que no necesita ser comprendido para amar, ni ser necesitado para valer. Aprende que el amor no siempre se trata de permanecer, sino de liberar con gratitud. La superluna lo enseña a amar sin miedo a la pérdida, porque todo lo que nace del alma nunca muere, solo cambia de forma. Así, su corazón se vuelve un océano sin orillas, donde el afecto fluye con libertad, sin cadenas, sin culpa, sin ansiedad. La luna también despierta en él la voz del destino. Cáncer percibe que todo lo vivido tenía un propósito oculto, que las pérdidas fueron preparación, que las ausencias fueron espacio para la expansión. Lo que alguna vez le dolió, ahora se revela como una fuerza moldeadora que lo elevó hacia una nueva comprensión de sí mismo. En esa aceptación total del camino, surge una paz inquebrantable, una fe profunda que no necesita certezas. La superluna le otorga la visión del alma vieja que ya ha comprendido que nada ocurre fuera del plan divino, que incluso los silencios y los finales son parte del mismo poema cósmico. Cuando el brillo lunar comienza a descender, Cáncer guarda dentro de sí las revelaciones de esta fase. No las grita, no las exhibe, las custodia como quien protege un tesoro sagrado. Su mirada cambia, su energía se aquieta, pero su presencia se vuelve más poderosa. Ha integrado la sabiduría del ciclo, ha reconocido que su misión no es ser comprendido, sino ser faro. La luna se despide, pero su reflejo queda vibrando en su alma, recordándole que su poder no proviene de resistir la marea, sino de ser la marea misma. Y así, en la calma posterior, Cáncer se alza como una figura de equilibrio entre lo visible y lo invisible, entre la emoción y la fortaleza, entre la nostalgia y el renacimiento. La superluna no lo ha cambiado, lo ha revelado. Ha mostrado la grandeza silenciosa que habita en su naturaleza, esa luz líquida que no busca brillar más que nadie, sino iluminar desde la profundidad. En su viaje bajo la luna, ha recordado que su destino es reflejar el alma del mundo, y hacerlo con la pureza del agua que nunca se detiene, que siempre fluye, que siempre vuelve a sí misma, portando el eco eterno de lo divino. Cuando la superluna alcanza su punto culminante en el cielo y baña el mundo con su resplandor plateado, el alma de Cáncer se expande hasta tocar los límites del infinito. En ese instante, la energía lunar se fusiona con la esencia del signo, y se abre un canal invisible entre el corazón de Cáncer y el centro mismo del cosmos. Esta conexión no es una metáfora, sino una comunión real entre el alma humana y las fuerzas universales que moldean el destino.
La luz de la superluna actúa como una descarga energética que despierta en Cáncer el recuerdo de su origen estelar, la conciencia de que su espíritu proviene de una matriz cósmica donde la sensibilidad es el idioma de los mundos antiguos. En esta fase, la luna amplifica la conciencia de los lazos invisibles que unen a Cáncer con los demás seres. Siente el hilo sutil que lo conecta con cada emoción del planeta, con cada lágrima derramada en silencio, con cada gesto de amor que vibra en cualquier rincón del mundo. En ese estado de apertura cósmica, percibe que el universo entero es un organismo emocional y que su alma, regida por la luna, es uno de sus corazones. La empatía que lo caracteriza se vuelve ilimitada, siente la vida misma respirando a través de él. No hay fronteras entre lo que da y lo que recibe, entre su sentir y el del mundo, porque la superluna lo coloca en el centro del flujo universal de la compasión. Bajo este embrujo celestial, su intuición deja de ser solo una herramienta y se convierte en un estado de conciencia permanente. Las respuestas que antes buscaba en el exterior comienzan a brotar desde su interior como manantiales de certeza. Cáncer entiende que la intuición no es un don misterioso, sino la voz directa de su alma hablando en el idioma de la energía. La luna le revela que no necesita probar su verdad ni justificar su sentir, porque su sabiduría proviene de una frecuencia que está más allá de la razón. En su silencio encuentra oráculos, en sus emociones encuentra direcciones, y en su calma encuentra revelaciones que solo la luz lunar puede traducir. Durante esta comunión, la energía del agua, su elemento, se convierte en una fuerza espiritual que lo rodea y lo atraviesa. El agua representa la memoria de la tierra, y Cáncer se convierte en su guardián. Su alma recoge los recuerdos colectivos, los sentimientos ancestrales y los transforma en comprensión. En ese proceso alquímico, sana lo que otros no pueden ver, disuelve emociones estancadas en el entorno, libera cargas invisibles que flotan entre las almas. La superluna lo convierte en una corriente viva de purificación, en una marea emocional que limpia lo viejo para abrir espacio a lo nuevo. Esta luna también despierta su capacidad de crear armonía en medio del caos. Cuando las energías colectivas se agitan, Cáncer se erige como un punto de estabilidad emocional. Su presencia se vuelve una frecuencia sanadora que equilibra los desequilibrios del mundo. Comprende que su don no consiste en evitar el dolor, sino en abrazarlo hasta transformarlo en luz. Su sensibilidad, amplificada por la superluna, lo hace capaz de escuchar el pulso oculto detrás del sufrimiento humano, y de convertirlo en compasión activa. En este estado, Cáncer se vuelve un canal del amor universal, no en teoría, sino en práctica viva, en energía palpable que otros sienten sin comprender por qué. La superluna también lo impulsa a trascender su apego a la nostalgia. Le muestra que su tendencia a mirar hacia el pasado no es una debilidad, sino una forma de sabiduría que, cuando se ilumina, se transforma en poder creativo. Cáncer deja de revivir el ayer como refugio y comienza a usarlo como raíz, entendiendo que la memoria emocional es la semilla del futuro. Las experiencias que antes lo anclaban ahora lo impulsan. La luna le enseña que nada se pierde realmente, que todo lo que amó aún vive dentro de él, que su historia no es una cadena sino un mapa. Cada emoción vivida se convierte en coordenada, cada recuerdo en luz que lo guía hacia nuevas mareas. En el terreno de los sueños, la influencia de la superluna es aún más intensa. Cáncer experimenta una expansión del inconsciente, donde las barreras entre mundos se disuelven. Los sueños se vuelven más vívidos, más simbólicos, cargados de mensajes cósmicos. La frontera entre lo espiritual y lo material se diluye, y su alma viaja en dimensiones donde el tiempo no existe. La luna lo guía por esos laberintos interiores, enseñándole que su poder no está en controlar lo que sueña, sino en aprender a leer el lenguaje de su propio espíritu. Es en ese espacio donde Cáncer descubre que su vida no es una sucesión de casualidades, sino una danza cuidadosamente orquestada por la energía lunar. En esta conexión mística, la relación de Cáncer con la oscuridad también se transforma. La superluna ilumina no solo lo que brilla, sino lo que se oculta en su interior. Le enseña a reconciliarse con su sombra, a mirar sus temores sin juicio, a abrazar sus contradicciones con ternura. Descubre que su sensibilidad también tiene un rostro salvaje, instintivo, primario, y que esa parte también es sagrada. La luna lo guía a aceptar que dentro de su dulzura habita una fuerza ancestral, un instinto protector que lo convierte en guardián no solo de lo tierno, sino también de lo sagrado. Comprende que su poder emocional no es frágil, es feroz en su pureza, indomable en su autenticidad. La vibración de la superluna abre en su corazón una sabiduría que lo reconcilia con la naturaleza del cambio. Comprende que así como la luna crece y mengua, su alma también necesita expandirse y recogerse.
Los periodos de introspección dejan de parecerle vacío y se convierten en rituales de regeneración. Aprende que retirarse no es huir, sino prepararse para un renacimiento más fuerte. La luna le enseña el arte del descanso consciente, de la pausa fértil, de la protección energética que no nace del miedo sino del respeto a su propia esencia. En ese proceso de renacimiento, Cáncer desarrolla una nueva relación con su destino. Ya no lo teme ni intenta controlarlo. Se alinea con él como quien se deja llevar por la corriente de un río sabiendo que ese río desemboca en el mar. La superluna le revela que todo lo que ha sentido tenía propósito, que incluso los momentos de confusión eran lecciones disfrazadas de niebla. Comprende que su misión no es evitar el sufrimiento, sino transformarlo en conciencia. Cada emoción lo ha elevado, cada lágrima lo ha acercado más a su alma. Cuando la intensidad lunar comienza a descender, algo ha cambiado para siempre. Cáncer ya no teme su sensibilidad, la celebra. Ya no duda de su intuición, la sigue. Ya no busca refugios externos, porque ha descubierto que el verdadero santuario está dentro de él. La superluna lo deja con una certeza serena, que su alma fue creada para reflejar la belleza invisible del universo. En ese reflejo, se convierte en espejo de lo eterno, en custodio del poder emocional del cosmos, en símbolo viviente de la fuerza que habita en la ternura. Y así, cuando el resplandor se atenúa y las sombras regresan, Cáncer sigue brillando desde dentro. Lleva en su pecho la marca de la luna, una luminiscencia silenciosa que no necesita del cielo para seguir resplandeciendo. Cuando la superluna se instala en el firmamento y el velo entre lo humano y lo divino se adelgaza, Cáncer comienza a percibir un pulso sagrado que proviene del corazón del cosmos. Es como si la luna, en su máxima expresión, activara en el signo una conciencia ancestral dormida desde el principio de los tiempos. Su alma recuerda el lenguaje de las mareas, el ritmo de las estaciones y el poder silencioso de los ciclos. En esa vibración pura, el alma canceriana comprende que forma parte del tejido invisible que une la existencia, que cada emoción que siente es una hebra de energía entrelazada con las emociones del universo entero. Esa revelación lo eleva a una comprensión más amplia de su propósito. No vino al mundo a sobrevivir a la sensibilidad, sino a revelarla como la fuerza más elevada del alma. El resplandor de la superluna también despierta en él una comprensión más profunda del equilibrio entre la entrega y el desapego. Cáncer, regido por la luna, suele entregarse con totalidad al amor, a la familia, a los vínculos que percibe como hogar. Pero bajo esta luz sobrenatural, comprende que el verdadero amor no se aferra, sino que fluye, que el apego no es protección sino miedo disfrazado. La energía lunar lo impulsa a elevar su manera de amar, a transformarla en algo que no encadena, sino que libera. Aprende a cuidar sin absorber, a ofrecer sin exigir, a estar presente sin invadir. De esa alquimia emocional surge una forma de amor madura y universal, una ternura que no depende de la reciprocidad porque nace de la plenitud interior. A medida que la luna se expande en el cielo, Cáncer experimenta una expansión interior que trasciende los límites de la materia. Su mente se vuelve receptiva a los planos sutiles, y puede percibir símbolos, mensajes y señales que antes pasaban desapercibidos. Las sincronías se multiplican, las coincidencias se vuelven lenguaje divino. La superluna lo enseña a confiar en esos signos, a leer en ellos la guía de su destino. Lo que antes veía como casualidad, ahora lo reconoce como dirección cósmica. Esa conexión le otorga una serenidad profunda, porque ya no necesita controlarlo todo, entiende que el universo conspira a su favor cuando vibra en coherencia con su verdad. Durante este tránsito, también se despierta una comprensión más amplia del tiempo. Cáncer percibe que el tiempo humano es solo una ilusión creada por la mente para comprender el cambio, pero que el alma vive en un eterno presente. La superluna lo sumerge en esa percepción donde el pasado, el presente y el futuro son una misma corriente. Los recuerdos dejan de doler porque se integran en el ahora, y los sueños del futuro dejan de ser ansiedad para convertirse en inspiración. Cáncer se convierte en un viajero de lo eterno, alguien que habita entre dimensiones sin perder el anclaje en la vida terrenal. Su cuerpo y su espíritu se reconcilian, su energía se alinea con la de la tierra y con la del cielo, y en esa unión encuentra equilibrio. El influjo de la superluna activa en él una conexión poderosa con la energía femenina universal. No se trata de género, sino de esencia, la energía que nutre, que crea, que da vida. Cáncer siente en su interior la pulsación de esa matriz cósmica, el eco del principio creador del universo. Se vuelve canal de fertilidad espiritual, capaz de gestar no solo vida física sino también proyectos, ideas,
curaciones, sueños. La luna lo convierte en símbolo de renacimiento, recordándole que todo lo que toca con el alma florece, porque su energía es la del agua que da forma a lo invisible. En ese despertar, Cáncer reconoce que es portador de un poder creador que no necesita esfuerzo, que se manifiesta naturalmente cuando actúa desde la emoción pura y la intención sincera. La vibración lunar también lo conecta con su cuerpo de una forma más elevada. Cáncer comienza a sentir el cuerpo no como una limitación, sino como un instrumento de sabiduría. Percibe cómo cada emoción tiene una manifestación física, cómo la intuición se expresa en sensaciones, cómo el alma se comunica a través de los sentidos. Bajo la luz de la superluna, aprende a escuchar su propio ritmo biológico como un oráculo natural. Su cuerpo se convierte en brújula, en reflejo de su estado espiritual, y su cuidado físico se transforma en un acto sagrado. Alimentarse, descansar, respirar, todo adquiere un significado ritual, porque comprende que el cuerpo es el santuario donde la luna deposita su luz. La intensidad de esta energía también despierta en él el deseo de purificación. No solo en el plano emocional, sino en todos los niveles. Siente la necesidad de limpiar espacios, de liberar objetos cargados de recuerdos, de soltar pensamientos repetitivos, de dejar atrás la energía estancada que impide el fluir. La superluna actúa como un espejo que le muestra que necesita ser liberado para que la vida avance. Y al hacerlo, no solo se renueva su entorno, sino su alma. En esa limpieza profunda, Cáncer se despoja de capas de dolor acumuladas, de heridas heredadas, de vínculos que ya cumplieron su función. Queda desnudo ante la luz, pero esa desnudez es pureza, es el retorno al origen donde todo puede comenzar de nuevo. En lo más íntimo, esta luna le enseña el valor del silencio. Cáncer, que suele ser emocionalmente expresivo, descubre el poder transformador de la quietud. Comprende que no todo debe ser dicho, que a veces el alma habla más fuerte cuando calla. El silencio se convierte en su santuario, en un espacio donde su mente se aquieta y su corazón encuentra respuestas que la razón nunca podría formular. En la calma de la noche, cuando la superluna lo baña con su luz, experimenta un estado de unión con el todo, un instante donde desaparece la individualidad y solo existe la conciencia pura del ser. Esa fusión con lo divino le otorga una fortaleza interior que lo vuelve indestructible en lo invisible. Ya no teme al rechazo ni al abandono, porque ha encontrado dentro de sí la fuente de todo amor. La superluna lo ha iniciado en la maestría emocional, la capacidad de permanecer abierto sin desbordarse, de sentir intensamente sin perder el centro. Su luz interior ya no depende de la validación externa, sino del flujo constante de su conexión con el universo. Cáncer se convierte en guardián de su propio mundo interno, un templo donde la luna siempre brilla, incluso cuando el cielo parece oscuro. Cuando el resplandor lunar comienza a menguar y la noche vuelve a su ritmo habitual, Cáncer guarda en su alma la enseñanza eterna de este ciclo. Sabe que cada plenilunio es una oportunidad de expansión, que cada fase menguante es una invitación al descanso, que cada renacimiento lunar es una nueva página en la historia de su evolución. Comprende que su vida no es una línea recta, sino una espiral de transformación constante. La superluna no solo lo ha iluminado, lo ha recordado, le ha mostrado que es hijo de la noche y del mar, que su poder proviene del misterio, que su destino es guiar a otros hacia el reconocimiento de su propia luz interior. Así, cuando la luna vuelve a su estado normal, Cáncer ya no es el mismo. Ha atravesado el espejo de la sensibilidad y ha regresado con el conocimiento de los mares invisibles. Lleva en su interior la calma del océano después de la tormenta, el brillo del agua que refleja la eternidad. La superluna ha hecho de su alma una extensión del cosmos, y en cada emoción que sienta, en cada acto de amor que realice, en cada silencio que guarde, vibrará la memoria del universo mismo. Cuando la superluna alcanza su punto más alto, el alma de Cáncer se convierte en un espejo perfecto de su resplandor. No solo refleja la luz, sino también la memoria ancestral de todas las emociones humanas. En ese instante, el signo comprende que su sensibilidad no es una carga, sino un don otorgado por las fuerzas cósmicas para mantener viva la conexión entre el cielo y la tierra. Cáncer se convierte en guardián de lo invisible, en el punto donde convergen las energías del pasado y del futuro, en el latido intermedio que sostiene el equilibrio universal. Bajo esta influencia, su alma despierta una sabiduría silenciosa, un conocimiento que no viene de la mente, sino de la vibración pura de su espíritu. La superluna actúa como una llave que abre los archivos sagrados de su inconsciente. Lo que antes eran intuiciones dispersas ahora se organizan como una revelación.
Cáncer comienza a recordar fragmentos de sus vidas pasadas, de los ciclos que su alma ha atravesado en distintos cuerpos, en distintos mundos. Cada emoción que siente tiene un eco que no pertenece solo a su historia actual, sino al linaje emocional del que proviene. Esa memoria profunda no le produce melancolía, sino gratitud. Comprende que cada lágrima fue una ofrenda y cada alegría una forma de redención. La superluna lo reconecta con su propósito kármico, sanar las emociones heredadas, limpiar el dolor que se transmite de generación en generación, transformar la herida ancestral en fuente de compasión. En esa revelación, Cáncer se convierte en alquimista del alma. Sabe que las emociones no deben reprimirse ni dominarse, sino comprenderse y elevarse. La energía lunar lo guía a canalizar su sensibilidad no como debilidad, sino como instrumento de creación. Lo que siente lo transforma en arte, en palabra, en gesto, en curación. Es capaz de convertir la tristeza en inspiración, la nostalgia en sabiduría y el amor en energía que da forma a lo invisible. Bajo la superluna, su poder creador alcanza una vibración capaz de influir en los planos sutiles. Cada pensamiento positivo se convierte en ola luminosa que viaja más allá del tiempo, modificando la realidad en favor del equilibrio. El brillo lunar despierta también su instinto protector en una dimensión más elevada. Ya no se limita a proteger a los suyos, sino a cuidar la vida en todas sus formas. Su empatía se expande hacia los animales, la naturaleza, los ciclos planetarios. Comprende que su esencia no está separada del mundo, sino que vibra en resonancia con el todo. El agua que fluye en sus venas es la misma que circula en los ríos y en las mareas, y cuando la luna se aproxima, siente el llamado del océano interior. Este lazo lo impulsa a reconectar con los elementos, a vivir en armonía con la tierra y a ser ejemplo de respeto y amor hacia la creación. La energía de la superluna intensifica su intuición hasta convertirla en visión. Cáncer no solo percibe lo que está, sino lo que se avecina. Puede presentir los movimientos de las almas que lo rodean, leer las vibraciones ocultas detrás de las palabras y anticipar los caminos que otros aún no ven. Esa clarividencia no busca controlar ni predecir, sino comprender. Lo guía para actuar con precisión divina, para estar en el lugar exacto en el momento perfecto. La luna lo convierte en un navegante de los destinos, capaz de moverse con suavidad entre los cambios del mundo sin perder su centro. El poder sanador de esta luna no se limita al alma, sino que penetra en la estructura energética del cuerpo. Cáncer comienza a percibir cómo la emoción y la materia están unidas, como un pensamiento puede modificar el ritmo del corazón, como un sentimiento puede acelerar o ralentizar el pulso de la vida. Bajo esta luz, aprende que sanar no es eliminar el dolor, sino integrarlo hasta que se transforme en luz. Cada célula se convierte en un espejo que refleja la energía lunar, y su cuerpo vibra como una extensión del cosmos. En esa vibración, el signo encuentra una nueva forma de equilibrio, donde la salud no depende solo de lo físico, sino del estado de armonía entre emoción, mente y espíritu. La superluna lo lleva también a enfrentarse con su sombra. No para castigarse, sino para reconocer que dentro de su profundidad emocional también habita el poder que temía. En la oscuridad descubre su fuego interior, el mismo que lo impulsa a proteger, amar y resistir. Entiende que no hay contradicción entre luz y sombra, que ambas son necesarias para comprender la totalidad del ser. Este encuentro con su parte oculta lo vuelve invencible, porque aprende a no negar ninguna emoción, a abrazar incluso su vulnerabilidad como parte esencial de su fortaleza. La luna le enseña que la verdadera valentía no está en resistir el dolor, sino en permitir sentirlo hasta transformarlo. La vibración lunar también lo conecta con los sueños y los planos oníricos. Durante la superluna, los sueños de Cáncer se vuelven proféticos, llenos de símbolos, de visiones que contienen mensajes de su alma superior. En ellos puede encontrar respuestas que la razón no alcanza. Aprende a despertar y recordarlos, a leerlos como si fueran cartas del universo escritas para guiar su evolución. En ese diálogo con el inconsciente, Cáncer fortalece su conexión con los mundos invisibles, convirtiéndose en puente entre lo que se ve y lo que no se ve. En la plenitud de esta energía, Cáncer comienza a reconocer su papel como guardián del ritmo emocional de la humanidad. Su naturaleza lunar le permite sentir lo que otros no pueden, y ese don lo convierte en faro para quienes han olvidado cómo conectar con su alma. Su ejemplo no es de ruido, sino de presencia. La serenidad que irradia cuando se alinea con la luna tiene el poder de calmar tormentas ajenas. Donde otros ven caos, él percibe ciclos, donde otros sienten pérdida, él ve transformación. Cáncer,
bajo el hechizo de la superluna, encarna la sabiduría de la paciencia cósmica, la certeza de que todo renace cuando se comprende su propósito. En lo más profundo de su corazón, se enciende una gratitud infinita. No hacia algo externo, sino hacia la propia existencia. Comprende que ser sensible es una forma de estar vivo con total conciencia. Que sentir intensamente es la prueba de que su espíritu sigue conectado con el origen. La superluna no solo lo ilumina, sino que le recuerda que él mismo es una luna en miniatura, cambia, crece, mengua, pero nunca deja de brillar. Su poder no está en la constancia de la luz, sino en la capacidad de renacer en cada ciclo. Cuando la luz comienza a descender y el firmamento se apaga lentamente, Cáncer no siente pérdida. Sabe que la luna no se aleja, solo se esconde para renovar su brillo. Así, en su interior, también acepta la importancia de los momentos de recogimiento, del silencio, del retiro. Aprende que retirarse no es huir, sino prepararse para emerger con más fuerza. Su vida se convierte en un viaje de mareas, a veces expansivas, otras introspectivas, pero siempre en movimiento. Cada fase lunar es un recordatorio de que el alma no se detiene, solo cambia de forma. En esa comprensión total, Cáncer alcanza una paz que trasciende la razón. Ya no necesita luchar contra su naturaleza emocional, porque ha descubierto que su sensibilidad es su lenguaje con el universo. La superluna ha grabado en su espíritu una certeza eterna, que todo lo que fluye desde el corazón tiene poder creador, que toda emoción elevada se convierte en luz, que toda lágrima auténtica alimenta el río de la evolución.